Ah. Ah. Oh non, ils sont cons, Wavel! Bien haut. Oh non, ils sont cons, Wavel! Ça va être haut, Thomas. Mais dans mes hautes, mais c'est une maillotte, ça, dans mes hautes! Aga see võib nagu ohtlik pole või? Ei, see ongi see õige autoralli. Kunagi ei tea, mis võib juhtuda. Ikka täiega hea meel, et tulime. Ootamine tasus ära. Priik tulusikas. Ma arvan, et ma tulen ka järgmine aasta seda rallit vaatama. Ma pissin. Ma pissin. Mida? Mis sa öelda tahad? Valame film. Mis asja? See ei ole pissi. Pissi? September 27. Kus kohas? Se on kinuutas. See ei ole pissi.